Siempre me gustó la idea de trabajar la madera, pero me frustraba cada vez que intentaba hacer algo. Veía a otras personas crear muebles increíbles y me preguntaba cuál será su secreto. Hasta que un día encontré la Biblia del maestro carpintero y todo tuvo sentido. Aprendí a trabajar con precisión, a hacer ensambles perfectos y a lograr acabados impecables. Hoy no solo hago muebles para mí, sino que mis amigos y familiares me piden que les haga muebles personalizados. Nunca pensé que llegaría a este nivel, y todo empezó con el conocimiento adecuado. Toca el enlace que se encuentra en mi perfil y mira el video gratuito que prepare para ti.